Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırma merkezin başı İrina Konstantinova nışannadı, ani avtonomiyada kuvetlär organnarına görevlendirilän kandidatların gagauz dili bilmesi uuru için komissiyası büün yok nicä kurulsun. Çünkü gagauz dilindä cümnä politika uurunda lääzımnı leksika taa yok. Bütündän dä avtonomiya yaşayannarı bilmeer gagauz dilinin üüksek uurda, özelliklän dä cümnä politika leksikasını. Bu takım geçirtmää test da belli etmää Gagauziyada kuvetlär organnarı görevlendirmää kandidatların, angısı mutlak lääzım bilsinnär gagauz dilini, hem dä gagauz halk topluşu deputatların gagauz dilini bilmää uurlarını var nicä sadecä bütündän hazırlayıp hepsi didaktika materiallarını. Bundan kaarä nışannandı, ani bu proektä annaşılmêêr, neyi lääzım yapsın komissiya: açıklasın kandidatın gagauz dilini bilmäk uurunu mu, osa kullanması uurunu mu. Bundan kaarä var soruşlar bu proektin içindelii için dä. Reglament proektinin birinci punktuna görä lingvistika komissiyası kurêr halk topluşu. Altıncı punktuna görä kuruluş diiştirer prezidium. 11. punktuna görä dä komissiyanın personal kuruluşu onaylêêr gagauz halk topluşu prezidiumu. Bundan bir çıkış, ani üçüncü punktun içindeki aykırılêr biri-birinä. Alarak esaba sıralanmış sebepleri, Bakannık komitetin azaları desteklämedilär bu proekti. Alarak esaba yukardaki yazıları, Gagauziya Bakannık komiteti desteklämeer Gagauziya avtonom territorial kuvetlär organnarı görevlendirmää kandidatları, angısı mutlaka lääzım gagauz dilini bilsinnär, gagauz dilini bilmäk uurları belli etsinnär deyni lingvistika komissiya için reglament proektini. Bu soruştan kaarä oturuşun süresindä bakıldılar başka önemli soruşlar da. Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Grigoriy Stavilov, Artöm Topal, GRT Haberlär.